Hamjaku obaka nono. Hamjaku obaka nono. Kipili paisidi no. Kipili paisidi. Hani lakmao. Nono bogi mangalak. Hani obaka. Tamni asuk nangano bochia. Tamni asuk nangano bochia. Kipili paidi. Ani langmao. Hamjaku nono. Hamjaku nono. Nangano ignore klayai tongfano. Nangano cholewai tongfano. Hamjaku nono. Obaka. Hamjaku. Kipili paidi. Nangani langmao. Hi friends, ang norokni friends are Debbarma. Norok ani channel no kwtal phaiai tongkhangkai norok no ang lamsoko te ang norok no sanani muchungo norok ani hamjakma mari channel Kokborok Story te Love Story te Sad Story rong no norok khnanani muchungai tongkhangke ani channel no subscribe khlaiai all bell icon no click khai tonnani tapokti te norok sajakai tongkhangke hamjakma mari channel no share khlainani tokdi.